Oke, balik lagi bersama gua Tridalu. Ya, jadi udah lama banget nih gua nggak ngupload video, nggak bikin video karena emang kesibukan kerja sama ya baru selesai ngerapihin kamar. Mungkin nanti bakal gua bahas juga ya kamar yang kecil gini, bikin setup yang kayak gini juga. Dan memang gua ada beberapa part-part baru dari PC gua, baru upgrade. Mungkin terakhir video gue itu ngerakit PC. Nanti bakal ada videonya juga. Tapi kali ini gue mau unboxing salah satu gaming gear, yaitu adalah keyboard ya. Keyboard dari Vortex VX7. Ini mechanical. Terus jujur baru pertama kali gue pakai keyboard mechanical ini, makanya mau coba. Hari ini barangnya sampai dan ini gue beli langsung dari toko online-nya Vortex itu sendiri gitu, jadi officialnya lah. Nah, mana? Ini dia barangnya. Ini udah ada kotaknya ya guys. Terus habis itu langsung aja kita unboxing. Ya oke, langsung aja. Jadi gua hari ini baru kedatangan paket karena gua habis beli keyboard mechanical. Itu adalah Vortex VX7. Nah, ini langsung unboxing aja ya. BTW ini gue belinya langsung di Vortex-nya ya, ada di toko online, langsung di toko online-nya resmi, official akunnya si Vortex. Ini adalah Vortex VX7. Agak ribet nih sebenarnya. Oke, ini dia Vortex Series VX7 RGB mechanical keyboard, full RGB, programmable by software, and key rollover, 12 multimedia shortcut, program up to 32 macros, removable switch, linear and silent, 50 million strokes. Langsung kita buka. By the way, ini gue pakainya mesennya itu yang red switch ya, yang red switch. Jadi ini bukan, kalau Vortex VX7 ini sebenarnya ada dua guys. Ada yang Outemu switch sama Cherry MX, tapi ini yang seri Outemu switch. Ada tiga dia nyedainya, ada yang red, blue, brown. Nah, ini gue pilih yang red. Oke, jadi ini adalah sekilas boxnya. Kita lihat, saya lihat sini. Nah, di sini gue pilihnya red, ya, red switch. Oke. Sekilas tampilannya di sini ada tulisan-tulisannya. Langsung aja kita buka apa aja yang didapat dari si Vortex ini. Oke, jadi ini adalah tampilan keyboardnya di dalam sini, dan gua pesennya warna putih. Dia nyedianya ada dua warna, itu ada warna hitam dan warna putih. Ini yang warna putihnya, kita buka. Di sini ya, keyboardnya kita singkirin dulu guys. Oke, di dalam sini ada namanya apa sih ya? Pulley caps ya, pulley caps ini ya. Ada pulley caps, terus ini juga sama, ada dua, sama disediain satu ini. Nah, ini yang Outemu red switch ya, bisa dilihat ya ini. Dan karakteristik dari si Outemu red switch ini nggak clicky, juga nggak taktikal. Selera masing-masing sih. Kalau lo pada sukanya mungkin ada yang clicky, ya itu pakai yang blue. Kalau misalkan lo taktikal, pakainya yang brown. Oke. Ups, jatuh. Oke, biarin aja. Terus di sini ada bond. Nah, bisa ada bond. Terus, waduh, ini bawa-bawa angin ya. Soalnya kipasnya gede banget nih, kipas tornado di kamar gue ini guys. Oke, ada warranty card. Warranty cardnya. Oke. Terus lanjut. Sini ada
Product instruction mechanical keyboard VX7. Jadi di sini itu ada keterangan-keterangan atau shortcut dari si keyboard ini. Misalkan kalau misal untuk volume down, volume plus, mute, next song, end, print, escape, segala macam, function plus apa di sini semuanya ada di sini. Karena di keyboardnya itu dia nggak ditulis atau nggak diketik gitu guys. Nah, sekarang ini kita masukin lagi, kita masukin box dan ya kita taruh. Hop. Nah, oke, jadi ini adalah keyboardnya. Kita buka. Bobotnya sih lumayan agak berat ya. Ini lumayan agak berat. Oke, terus ini kabelnya warna putih juga dan dia udah bagus kabelnya ini, namanya gua nggak tahu nih kabelnya apa. Terus di belakangnya sini ada kabel manajemennya juga, ada ini. Oke, mungkin kalau kalian pengen dengar suara ya, pengen dengar suaranya, kita bisa dengerin dulu suaranya. Nah, tadi jadi itu adalah suara dari Vortex VX7 Ultimo Red Switch yang merah, dan memang nggak terlalu berisik menurut gua. Kalau misalnya kalian berisik ya tadi pakai yang blue, atau yang taktikal itu yang brown. Dan langsung aja kita tes dulu nih, kita tes gimana warna atau RGB dari si Vortex VX7 ini. Oke, jadi ini udah nyala keyboardnya guys, dan ini keren banget warna putih. Terus ada apa namanya RGB-nya ya. Kalau misalkan ini banyak banget modenya, tadi kita udah lihat modenya banyak. Terus kalau mau ubah modenya itu function insert ini. Oke, keren banget ya. Oke, mode breathing. Oke, lanjut. Oke. Ini mode on, stay on terus. Oke, mode ular dia. Lagi ya, mode jalan gitu guys. Terus kita cari lagi. Oh, kali ini kalau kita ketik dia nyala RGB-nya ya. Oke, lanjut. Oh, ini mode rame nih. Oke, lanjut lagi ya. Oke. Function dial. Oke. Kalau function dial itu jadi dia berubah warnanya. Balik lagi, function dial lagi. Oke, jadi warna hijau guys. Ada biru juga. Oh, keren, mantap. Ini function N. Oke, balik lagi ke semula. Oh, jadi kita pilih misalkan kita mau mode apa nih kan. Oke. Terus kita function dial. Oke, keren. Dan yang satu hal yang gue suka adalah dari keyboard ini tuh dia ada warna backlight putihnya. Coba ya, kita function escape. Gila, keren banget kan? Function escape. Ini warna putih. Jadi kalau misalkan malam-malam gitu, kalau kalian emang nggak betah pakai RGB, ini bisa pakai backlightnya yang warna putih. Elegan banget sumpah. Oke,
kita balikin lagi function del. Nah, tadi itu adalah video unboxing dari Vortex VX7 dan gue lupa harganya berapa. Nah, ini gue kasih tahu harganya. Gue waktu itu beli dengan harga 390.000 belum termasuk ongkir. Itu di toko resminya dari si Vortex Indonesia. Itu dikirimnya dari Pekanbaru kalau nggak salah. Jadi dia emang nggak ada store-nya di Jakarta dan kirim ke Depok, rumah gua ke Depok sama ongkir total kalau nggak salah 400.000 sekian lah. Dan link pembeliannya bakal gua taruh di bawah video ini, di deskripsi video ini. Kalau misalkan kalian suka videonya, silahkan kasih tombol likes. Kalau nggak dislike juga nggak apa-apa. Kalau mau subscribe silahkan, kalau nggak juga ya nggak apa-apa. Tapi gue janji kedepannya bakal gue kasih video-video lagi karena udah ada bahan-bahan untuk upload di channel gue ini. Oke, sekian dari gue. Terima kasih. Bye.